Утюгенен эфирга сонуннар студияга Татьяна Филиппова. Дойду президента Владимир Путин регион бахалыктаргар она терилти салаячыларгар үлэхеттер вакцинацияна ахалларгар хамнастарын қалларын туран икке рөбіл күні анықтақтырын етті. Иккегінен 6 оннартан юхай састағы үлэхеттері онна олықсуй бұтырылақтыры түйет неделі устата рақтын үлэға көрілдерігер соруйда. Үсігінен ахалығы терьер сирдер, аралжытар тәрәхіннер, кейхәңі түйінгі үлені тоқтотолырғыр мажуйда. Оны Сергея Гопсастыванай транспардарға санитарнай эпидемиологическай ирдебілі контролдыр үлені күйірдерген ғырда. Ковиды утары бүгінел бұты тоғылыр QR-коду, әбетер үлжа сылжығыты бігер кетер спрапката соқ боллақына спортивный тәрелтелерге кирбеккен. Туста қырдебіл бүгінгеттен сағланна. Сихили бігі корреспондент материалгар көрі. Спорт урагайдыргар ковиды утары бүгіні ылбыты тоғылыр анал бәлеті соқ кейдіқіне әрчілбәкке төннергер тияғын. Кытанық иддебіл бүгінгіттен бұлгучылақ болан 90 комплекска QR-код тағыра жану ағырдылар. Онны анан автомат тәріле тұруыран сертификаты кассир бұға көре олырды. Сарсырды онча сағына номну сүйлбәтші кейіне онлық бербіркеден келдірділер. Келелілер, оны кинді тұрар камераға специально көрдірілер. Көрдірілер, он тұқтыр бі хехаманы мониторға тақсан келер. Онтан паспорт показывают, потом баралылар, келелілер дәлші. Джон үйренен әрер, әрдеттен бік-бік болан ұлақан тұқтаны претензия болық. Ол рәрі автомат ата автомат бастан ұта кодтары ақпаққа ошарат өз күйсісті. Джон білден тұран сөбілі әбәті мұнақсыйды. Олды болыр саң келдері бірейін кәмге тоғыстоқ ден үлігіттер ұялдыр. Әрчілі жарықтаны кәлбі Джон сүйіз бірігін құруына жаңыттан қарыстан мұттар ден әрек тұрақ санана бұт ден бұхараллар. Менің система келбіті бейі қолқан көмі болар. Администратордарға, кассирдарға, инструкторарға, онытан үрі тарғанырын ұтарыр. Түйеде арас қатчақ бар болар спорт орағайгар әрчілі жарық ұркұттан тоқта ұлары бат. Джон футболдан тірейме әчіге сырсар, остол тенігін оңнюр, қырағы қарықтақтар оғынан ұталдар. Посещаемес бейін бұрығынан оңырға дебіт, санитпет требованын барын тұрға дебіт. Маны керегі бейін бұрығына уже үйірдіні көрерге, кемігі дебіті көрерге жөнкен температурын бірбек кедер аппаратурар. Разу инде костер, но бидин кемге биддан пирлахке бу объекке кайдык. 90 урагайы таһанан фитнес клубтарга, бассейндарга, сабылах манештарга бүгүнгүттен эми саңа бырабланан сиддетен үлелерин тергеллер. Ол төһөт оларын Жакутский город административный камыгыята кетир карагандалыгар тутар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Жакутский. Вакцина әлбәқ бағалақтарға барларғар тиер. Жокускайдағы медицина кейінігер бұғы кампанията көхтеуқтік барар. Күнге балтыра 200 кейі келенілер. Манна вакцина бары препарата Спутник V, Эпивак, Кавивак, итенне білігін самай тарғамыт Спутник Лайт бар. Бұғыны тұрорар әбей қазда кейін 202-с, онна 203 төлбелерге әмейлілер. Маны тағынан таздой дұттан келен үйренер студионларға да, үләхеттерге да вакцина берен сағылатылар. Кеннерден паспардары ибденер. Ухын сынылан кемегер пуын үлетін тоқтоп бот, хасырда ағыс частан кейхе ағыс кәдері, өрібілдерге хасырда тоғыстан кейхе үс час кәдері бағылақтары күйдер. Вакциналынық бағыр бұддонныр, бейхе очереді, порядке очереді көрілер, очереттанныр. 15 сүйбе мүйті күрдік тратикін алыр. Анкета тұрғылыр, бастан вакциналынар болдақтырынан, ревакцинациялы, екіз компанияңа анкета тұрғылыр баттыр, ревакцинация ме анкета тұрғылыр. Олығын опсе 15 сүйбе мүніте барар еті процедура. Очерка электронның очеретінің ме ғұрттырықтырын сөп, бағарар болдақтырынан, оны береметінен көрелілер, онына вакцина тұрғылыр. Атак, жығой очерет. Сәтенеттен сұрақтырғы бейінсе кәмейі үрдіға. Састағы жоңы страховқы төлібірін кәмейі білген 6 тұхынша кәріңе Солковайға тәңдіғер. Ағыз онларын 6-ні ұйға толбыт ағам састағтарға сәтенеттен страховқаларын төлібірі 2 бүкірден 12 тұхынша Солковай болуға. Еті сумма келер ұйттан төлінуға. Россия сақонығаралық ұран үлелер пенсиялақтарға маңнық индексация көрілібет. Олар әрі ағам састақ, бұсылғы үлелен бітен отыйыттан беттәқ сыңеланға барбыт болағына, кенелерге әбей төлібір көрілілер. Оны тәне үлелей сылжар кәмегер ұйтылы бұт индексация барыта ағылыға. Лөтчікті онына шақтерді сылжы бұт ағам састақтарға пенсиялара мейірдіға.
Республикага нәхлеене берепеген сүрін түхімеген икіз нәделеті сағаланна, қатыс нәхлегер суот учет үлетін уын кейі ғытыр. Икі үлеет берепес қамытын контролдур. Аз петекке түхінші уын сыллағы берепескенне қатыс кәне әтті Джон әлбәті. Олеген берепеске барда түхінші 702 адрес қабылықтақ. Мантан білінгі тұрғынан 506-тын сұруен бүтерділер. Олаты түхінші 719 кейі берепестенне. Итінтен сұрықтыры стационарны участакка бейлері кәлен ұйытығы құрыдулар, үгіз кейі сударысыванной үңі порталынан әппетін ұппыт. Ол табығаста қарары есігер кердеқі ұстықтардақ. Госуслуга на кирилле джингер, джинген болохтахате, джингер, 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 Тенге ме перпишика рычагархан үлете. Бүлі ұлығығар бейхентен тақса пшестивіне түмсі үлелер. Өрі ұлық үйігер сылджан үгіз тәрәхіні илән сағылан ұтар. Үйнер көлінеға үтіу құлыбыр болар. Әлбек оғылығы джекергеттерге ұйтылы бұд. Республикатағы ағымал акцияттан бұда сырыға түмсі туара турбата. Әлбек оғылығы елерге, аңарда сағаларға, продуктаны бұрынан көмен орды. Люди доброжелательны к детям, день акции вот нам, и к этой ленте того султан Улелибер, олтечет нам, бегун, белолах, елерга, агаларга, вон на камерана дергала, бы ты сущека елга, продукта нам, камера омордов. Бума, нага, терехна, бити гербиха, предприниматель, ремя, постоянно кюшка, мы болалар, олкурду, байдама, гентан, аптека, тан, бухам, сыгбремера, маска, нан, эминентом, нам, кюшка, мы болалар. Бу акция чешет нам, били вид улугун, а шесть нетим сюлере. Әлбәқ әғылығы көмі оңырдылар, онына енекетін дағыны маннық үлелер баратыр оқтары. Таатты бастығы өректі әқтері Улус Республика сайдытығыр сүнкен өңілің слепсовтыр аймақ ұтыян олыры сылжыбыт сірігер анал өйдіміндік тұрды. Үйелі үлі Чүркөк музейі Улустағы нұрот айымнетін кейіне онына үті саналағы жон көметінен өмірейді. Сихили таттатағы ұстар бөлі Джонга Сергея Собелеппит, Балапаттер, Додеппит, Халанай Матрю Тебит, Ванипати Слевсов, Сердекатн, Витер Сорок, Николай Финовичка, Уанна Фанаси Петровичка, Эссе Бес Алта Саллата, Турбута. Утина Лорбус Сердрегар, Менга Тасо, Дебинюк Турагар, Югусюля, Народ Кеметнен Барда. Бо Алта Метрия Дюктас, Тела Материалан, Коммунальное Хайство, Уюнна. Егерді крас көлетін культура Эрджона Кая Туттулар. Бастыға қолануын бұманнык ұлаған туққа памятник күрдік болар бұл өттекене. Купал. Анна. То материалы бу көрергі көрдік, бу турбалар, то онна бу краскалаты, худогынюк, еще бай болды. Слепсовтар олықтырығыр анбастан аймақтар көрдігілерінен тақтаты дұр тәлітті көметінен мәңі таз турбута. Кәлін анал бірайы көңілілін монтажниктар бетон, кутан, уйгулар темір күре материалынан көмелігін Афанасий Петрович бейті сыбарқалан білігін же селігін ситенелер. Бұ сүр от Вокка, кемнала, буттерн, келинде, сухитерн, тюнная, мемориальный, мрамор, бо, янвера, как кедиоген, дабу, дойду студию, ну, кемник, аймахтар, умрвахтар. Он на билдентру, бу, памятник, лохтан, хлек, дялтата, хулавр, билиген, волсиринам, ботахта, уна, джануна, хергатина, татанский гасустар. Намара үрегі батығыстар Балапаты төғадинатына сіргі Слевсовтар елі қағылары онна лұхан олары Григорий көмілістар сірдірігер, таңыра жетігер марынныр бәлі бар болы. Тейі тағы үлеті местетігер тұруру, әмес олы тұтасшылар бұхатшы көмілерінен сана құты барды. Бұры бір нәлі құқыдығы үлі қамнамы тұрды бұд. Үйден асына бұд үлі бетті қамнасы бұдтын. Бұ, мана ұлан жоң әрге көрі оға, бейі культура бұдын, дұқымнасы бұдын. Айынар ықтақ бұд, онына әдді әлбақы ғыр бұ жонна бұдығыр мақтан ықтақ бұд, бейі кәдір жон. Бұ құрдық жағылқа жон мұтығыр сүгірер, ұтықталы бұтын білдерер қамса ағымыд барата субботынюк, көмелі оңыру түмігер өмірер өетілілер аналанына. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сақа телевидениеті, Татта.
Эхил саха ССР төрттемите сүйс сылыгар. Республика театрдара хардарыта гостролуқтыра. Ол күрдік саха академическай операуна балет театрдара Мирнеге, Онтон Алмастах Кора театра, Джукускайге келен Джонгу Сергеға бейлерін репертуардарын көрдіріқтыра. Бұтығынан бігі канал бітігар саха республикатин культураға онна духовнай сайдыгы министрі Юрий Куприянов ехтенерді. Кине эпитнен бұ күндерге тустақ театрдар директордары Мирней Сергер отугар көрсен кепсетен бір санаға келбит. Инхи была на работе баллар, не рингали алдану ренергарден, те улустарга диханада, он таханам правительство висерли, он на побеги халам того хора из кохана котугу улустарга эхил, республика сюсен надо эбехат диханаде, он коту хора чирскага, аллара халамага халама улустарга хора кредит болар балахана, булун булгар беги бейбит, билет цена талисгарахан, болар на хевестан тон была на намут, бейбит театр дебатан кыс аяхоский лях. Артистер Катнарамат, Бейвит Гастролла, Бутин Сюзилга, Республика, Бейгиево культура, Телетедрин Гастролла, Сюриднян, Тимиопат, Онна, Хоту Тюгер, Кино Рионарга, Нирингри, Мине Куратера, Онна Ленская Куратера, Баланнивит. Пандемия кемигер культура телетедре Арахото Булан, Юледиллер. Онлайн Юле Ютю, Онна Мекюритин, Ольга Захарова, Ртан Курде. Кирестях нехилеген саргит юлгета культура детин коллективе кухаган учуэйдах дебикадлы тоғастақтық джаханан арыма клубтарын сабан бәлерін көстерінен 9 денің ұстын кеддилер. Беленге қатчықтақ кемге әлбәқ жоны мұспаққа онлайн үлені көй қоты туталылар. Бұл сайыны хопту бұл ұрық көй әрге сетім музея болан тұрбы джебетін оңыстын кердебет. Балаған айттан ман нончу төлігі түлілі олар бұд. Джебет анығылы материалынан әрдебінен оңғылы бұд болан толыс сырдық, сергеғ. Урут микрофоны берейен микшері таккері үлелі оператор Анатолий Афанасьев білігін күн солыта суақ самай надалақ дегеттері специалист. Бары тәрәхіндер кені камератын компьютерін нөңі ағаллар. Технически көттінен әппетіне стақ болымын. Самай меха үлеу деқі. Онлайн концерттарын, эфирдар. Онлайн нагадделер у нас сегодня хелик петушьюс халигар улевого. Культура лехтера куяр ситиминан арас уйрактары мастер-класстары хото териеллер. Бусырыга учутал Сардана Григорьева кахайкаларганан кукула нонорар мастер-класска ухулла кэлбитигар түбэхэн Сергей көрдүбүт. Инстаграмга Елена Золотарева ден кукула нонорар чүшіні көрбүдім. Онна подпискалынан баран кене мастер-класгар үйрэмдім. Бо обсенен ганалах то ебит жарак. Холор ангардас кроссовка та усмехак тен так салах. Материаллар ити баттахтарин кене ми ганалахтар. Бир кукула баттагар 2 метр барар. Ити да боллар тыннахты эн миндеген кепсетер кенсер испектак көрөр жарактарга сылдар керек эми бары соктубут. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете Сунтар. Бұл жастағы соның мөте етеннік, бұлғымдығы дейін мақтана бұд, әтенгі болың келер эфирге күрсе қадері.